Moj Bože, gdje je ona? Skoro će 2. A ne, ovo ne može. Skoro će 2. A nije još, nema. Nežem da kako. Evo me. Gdje si ti do sad? Pa doma. Zašto nisi došao na samo tamo? Zašto nisam došao na samo tamo? Pa čekam što već pola sata barem ima. Sorry što sam me čekao pola sata. Možemo malo samo krenuti. Pa da, sad ćemo se tu stati, budite jedno. Ali uđe. Ima čudan auto. A tvoj friend ima bolje. Ne, ima isti. I tako smo oni dvoje otišli u restoran. To je bio na vrhu brda. Baš lijep restoran. Još me zanima ko je naš sto. Evo, ja moram samo na kasu. Dobar dan, dobrodošli u Happy Feet restoran. Kako vam mogu pomoći? Ja sam rezervirao u kutu. Da, onda provjerim. Na ime Jersen. Ok, Jersen. Imam te sjedine tamo u kutu. Ok, hvala. Mislim, hvala. Dobar dan, dobrodošli u Happy Feet restoran. Kako vam mogu pomoći? Rezervirano na ime Ben. Ok. Da. Razumem? Da. Stalo za dobro. Edward. Mam te odvedi ovaj gošće do tamo. Da. Dođite za mnom. Koji čudaci. I onda ti ja nju kažem, šta? Lugari? Evo ga, vaš stol. Hvala. Ovo je dana. Eto. Eto to je vaš. Hvala, samo malo. Onda. Hvala ti. Hvala. Dobro, zabranjeno je to. Nije. Ona je slavna zvijezda. Neću vas ulaziti, nigdje ne. Naravno. Ne, hoćete da mi povučem novac? Ne treba. Dobro.
pati šta sam ja dovela ovdje. Nema. Ok. Je glupa sam će vas svjetlost. Evo mene opet. Ja ću danas vas poslušivati. A, glupa mašna. Evo, izvolite, recite što ćete naručiti. Ta mašno. Recite. Šta ćemo? Ja sam nekako za ražnjiće. Ražnjiće? Da. Može. Ražnjići. Okej. Što još? Za desert. A za desert kolač od jabuke. Može. Svaka lubenice. I meni isto. Ok, stiže odmah. Ok, moram li dati kamata. Eto da je, kako se uspio. Nešto mečete iza nas. Tako da ti se na glava vidi, eto. Ja da čekam probati njihove ražnjiće. I ja isto. I kako ti je bilo u Kinericu? O, super mi je bilo. Ja. Znači, gdje je to? Sad smo gledali smo Ratovi galaksije. Nemoj Bože. Pojavite ovdje. Ja? Da, ovdje vam to gledati sada. To što je. Ja to gledam. Da ne sledimo. Kako te gledam? Ok. Ok. Mislim da vam vadi pada kišica. Ovaj Bože, stvarno vadi pada kiša. Vani pada kiša. Ok. Baš je ovo nešto se zbog sunca. A i kiša pada, pa ću vas tu. Jej, djeda će vam idete dugo. Odi tamo, sjedi. Nikad nismo naručili. Nećemo vam tamo. Ražnjići. Pojasla, gospođa. I ovako. Na čemu ćemo to jesti? Neću vam to vidjeti. Ok, ovo će se nastaviti.